Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko. Thok thlang cam piak lai. Kan zapi Pathian sin thla kan cam lai. Kan biakmi kan Bawipa kan Pathian tuzing kan ni ceu kan phak bal lomi ni ceu caan ṭha zong Bawipa nangmah nih na kan pek i Bawipa na min thiang kan in thangṭhat. Kan biakmi kan Bawipa kan Pathian kum 2024 chung kan i thawk kan ni tiang lam a kan hruaitu kan biakmi kan Bawipa nangmah na sin na cungah kan i lawm hringhran. Kan biakmi kan Bawipa kan Pathian cu lawng si lo kan phak bal lomi kum thong hnih kum 20 le kum li Christmas caan sung zong Bawipa nangmah nih na kan phakter. Bawipa Christmas lawmhnak daihnak pa kan cung cio ah tlung hram ko seh. Kan biakmi kan Bawipa kan Pathian atu zong nangmah kan in thangṭhatnak caan kan thawk cang lai. Na sinah kan thlacam aunak, na hlathiang kan saknak, na fapa nih thawngṭha kan chim laimi vialte Bawipa ṭhawnnak ah ti le rawl in nifa na kan cawm bantukin atu zing na min kan in thangṭhatnak na hlathiang kan sakmi na sinah kan thlacam aunak na thawngṭha kan ngaih laimi hi pumpak kan nunnak caah thazaang caah a can khawhnak lai Bawipa nangmah kan zaangfah ko. Tuzing ka caan kan nunnak kan zeizong nangmah kut thiang chan in na kan tlanhnak Fapa Jesuh Khrih min bochan thla ka cam kan biakmi kan Bawipa kan Pathian. Zarkhat hnu zarkhat Pathian nih caan a kan serpiak i tuni zong a thar in Christmas thawngṭha ruat ṭhan buin khan tuni zong Pathian thangṭhat ti ding kan in sawm hna i a thar in zei ruangah dah Pathian a rak Jesuh Khrih a ṭumnak ruang kha ruat ṭhan in Pathian kan thangṭhat ti ṭhan. Ngai hmanh vanmi au thawng cu Bawi hrin thar thangṭhat ko u. Leicung ah daihnak um seh, Pathian le mi an i rem. Miphun vialte hna, Miphun vialte hna dir u, vanmi he hla sa ṭi u. Bethlehem ah Jesuh Khrih kan khamhtu cu a chuak cang. Ngai hmanh vanmi au thawng cu Bawi hrin thar thangṭhat ko u. Vancungmi Vancungmi lak siangpahrang a zungzal a nung kan Bawi, a caan ah tli cu lengnu tak ah a rung lang. Vawlei mi bang kan Bawi mi kha kha a kan duh caah a thiangmi a rung ṭum cang. Jesuh kan Emmanuel, ngai hmanh vanmi au thawng cu Bawi hrin thar thangṭhat ko u. Daihnak Bawi kan siangpahrang, dinnak Bawi. Daihnak Bawi kan siangpahrang, dinnak Bawi thangṭhat ko u. Ceunak nunnak mi vialte pek awkah a rung ṭum cang. A sunparnak kaltak i thihnak in nunnak thar ah vawleicung mi vialte ca hrinnak kha. kan siangpahrang, Bawipa Khrih kan siangpahrang. Pathian cu cungnung bik ah thangṭhat. Pathian cu cungnung bik ah thangṭhat. Vanmi nih an thangṭhatmi cu cawkuang ah an hmuh lai. Mary le Joseph le tiah Bawi Khrih thangṭhat cio u sih. Pathian cu cungnung bik ah thangṭhat. Pathian cu cungnung bik ah thangṭhat. Luka thawngṭha a ngan pahnih mi 13 in 14 nak kha ka rak rel lai e. Cu cangka ah cun vancung ralkap bu nganpi cu vancungmi sinah khan an rang an rung lang i Pathian kha hla in an thangṭhat. A sang bik van ah khin Pathian cu sunparnak hmu ko seh. Cun a dawtmi hna umnak vawlei ah hin remnak um ko seh tiah an ti. Vancungmi hna hmanh nih zeitluk in dah sunglawi tin Pathian an thangṭhat. Zarhkhat hnu zarhkhat Christmas kan vun neih chin. Kannih caah Jesuh Khrih a ra i Christmas thawngṭha cu cucu kan zumtu i thawngṭha kan timi sullam si kan ti ah khan cun zeitluk in dah lunglawm tein a thangṭhat dingmi kan si kha hun ruat ṭhan hna usih donghnak bik ah ngamtertu a tlung timi kan vun sa hna lai. Vanmi hna hmanh nih lunglawm in vancung an thangṭhat ahcun kannih caah a ra kan ti ah khan cun zeitluk in dah lunglawm taktak in thangṭhat dingmi kan si timi kha ruat bu tein khan donghnak tikah Pathian thangṭhat ṭi ṭhan hna usih. Minung umnak kip ah hi thawng hi thanh tuah u. Minu lungchung kip ah Fahnak umnak paoh ah Khrihfa mi vialte nih Lawmhnak thanh hna hi lawmhnak thanh hna seh. Hnangamtertu Hnangamtertu a tlung. Zan ni cu kan dawt cang. Zan ni cu kan don cang. Kan ca khua a dei i Vawlei lungthin vawlei lungthin ṭihnung a dai ngaihchiatnak a dai ngaihchiatnak kha ralchan tlang kan ralchan tlang cung i ni a chuah bantuk khi Hnangamtertu Hnangamtertu a tlung. Hnangamtertu a tlung. Hnangamtertu a tlung. Vancung in Thiang Thlarau Pali a kan kammi minung umnak kip ah hi thawng hi thanh tuah u. Hnangamtertu a tlung. Bawi vialte siangpahrang Bawi vialte siangpahrang damnak kha i put i Sualnak chungah sualnak luatnak kha pek hna. Luatnak kha a pek hna. A luatmi vialte hna A luatmi vialte nih hi te. Van mi thiang hna bangin vawlei mi vialte nih thiang hna bangin vawlei mi vialte nih donghnak ngei lo dawtnak cu donghnak ngei lo dawtnak hla hi sa cio u sih. Hna tertu a tlung. Hnangamtertu a tlung, hnangamtertu a tlung, vancung in Thiang Thlarau Pa nih a kan kamhmi minung umnak kip ah hi thawng hi thanh tuah u, hnangamtertu a tlung. Bawipa nih kan dihlak caah thlua chuahpiak ko seh. Bantukin caan ṭha kan petu kan Pathian thangṭhat si ko seh. Hnangamtertu a tlung timi hla kan vun sakmi zong a sunglawi taktak. Vawlei ah zeihmanh ngei hlah hmanh usih, vawlei ah buai cer in um ko hmanh usih law, hnangamtertu Jesuh Khrih a ngeimi vialte cu hnangamnak kan khat ko ti kha ka zawn ah vun langhter ka vun duh tami a si. Bible cawnnak chungah kan vun lut colh ko hna lai i atu i kan vun chimmi kha kan vun peh colh ṭhan ko hna naite kan chimmi te kha i church polity timi kha kan chimmi kha si. Church polity kan timi cu zeidah si ti si cun Khrihfabu nawlngeitu hi ahodah si vawlei ah pastor te man si Khrihfa upa man si timi kha kan chimmi kha si. Ema kha kha kan vun pe rih ko lai i ngaih har pah zong ah khan lungsau tein vun kan ngaih piak te law ti kha vun chim ka duh em. Naite ah kan chimmi cu naite ah kan chimmi cu sorry Se naite kan chimmi cu Episcopal timi kha si. Ema cu cu i hruainak an Khrihfabu ah hin i hruainak hi phun thum in hman bikmi a si. A tlangpin a ngan bikmi pakhatnak i hman bikmi cu Episcopal ti si, a pahnihnak cu Presbyterian ti si, a pathumnak cu Congregation. I hruai ning ah hin phun thum in Bible chungah an zoh tikah hihi Bible nih a timi a hmaan bik tiah an zoh ai naih bikmi kha phun thum a tlangpi in an chiahmi a si. Pakhatnak cu Episcopal ti kha si. Episcopal timi cu minung pakhat nih hruainak kha a chim duhmi si. Tahchunhnak bishop ti bantuk pawl a hmangtu hna zong kha kan vun langhter cang. I a pahnihnak tu cu tuni ah ka chim dingmi Presbyterian kal ning dan si. Presbyterian ti ka si. Cucu Bible nih an zohmi si. Cucu hruaitu hna thimmi hna nih hruai kha hika zawn ah a vun langhter duhmi a si. Cucu hnin ah kan vun zoh te ding a si. I zeitindah annih an i hruai ning dan a tungtlang a um ti si si ahcun hi bantuk i hruainak chungah cun a Khrihfabu a hmangmi hna ahcun zeidah si ti a tang bik ah hin mipi an um i a cungah hin thimmi hna elder kan ti hna i elder timi hna kha an um hna. Khakha tahchunhnak ah pastor ti zong kha si ko lai kha pawl kha pastor pawl kha an si thimmi hna kha silole ma cucu a dang ah ummi cu deacon zong kha um ve. Deacon pawl kha dang tein thimmi kha an si ve. A dang te khin an um ve. Cuticun hmun dang te chen si. Mah kha cungah kan thim hna cun anmah kha nawl ngeitu an si. E mah hna lakah khan tahchunhnak ah pastor kan nih kan bu ah hin pathum le siate pathum paruk kan ngei ti ko si te. Pathum ma cucu paruk kha lakah khan lutlai pakhat vun thim a si a si ahcun Presbytery ti kha si hnga. A cungah a manage tu zeizong vialte tlangtla tu kha si hnga. Khrihfabu vialte na cucun tahchunhnak ah General Assembly timi cu tahchunhnak ah Baptist vialte he ti ko usih, biaknak pakhat khat i denomination min pakhat khat i tahchun RC zong hei si ko hna seh, Lutheran zong va si ko hna seh law kha vialte i hruainak ah khan meeting lutlai vialte i tonnak khan General Assembly timi kha a um em. Cu ti cun i hruai ning kha si. I annih an lakmi cu zeidah si ti si cun hika zawn ah hin a biafang cu hi i hruai ning Khrihfabu i hruai ning ei bantuk a hmangmi tampi nih an lakmi cu Presbytery timi a biafang a ratnak cu Presbyteros timi si Greek holh in rami si. Greek tu cu kan thiam tuk lo na te khan kan hei chim sawh ve lengmang ko e. E ma cu a sullam cu zeidah si ti cun elder ti duhnak a si. Elder hi lutlai Lai dictionary nih cun lutlai ti lawng khan a leh i Pathian rianṭuantu lutlai ti a leh na ti khan a sullam kan vun zoh lengmang tikah cun pastor ti zong kha ti khawh si ko. Khrihfabu pastor ma cu cun zei ka ti lai, overseer khe mi a tlangtlatu ti khan vun ti khawh kha si kha kha. Khrihfabu hna nih an vun thim hna i kha pawl hna kha session ti an ti hna cungah ka vun langhter cang bantuk khan hika zawn ah ka vun langhter bantuk khan session of elder timi ah khin hmun kha te khuan sa makhan hna nih khan a fawinak cu Khrihfabu kha an hruai. E an hruai ning dan kha maka khat ti khan sia fawinak cun thimi hna pastor te nih khan elder pawl nih khan e an nih an kalpi dan cu an hruai mi hna si ti kha vun langhter ka vun duh. E an nih an rian cu biakhiahnak Khrihfabu ah biakhiahnak vialte kha anmah elder thimmi vialte hna nih khan biakhiahnak kha annih nih Khrihfabu cungah khan nawl an ngeih. A fawinak cun Khrihfa upa kha tampi cu a si lem lo, annih cu an i sai tuk lo. Hi bantuk i hruainak cun elder te biachah deuhnak, thlacam ṭinak, ma cun Khrihfabu i hruainak kha anmah deuh nih khan kalpi kha a si. Annih an i kalpi dan cu ti kha vun langhter ka vun duh. Cun hi hi i hruainak hi ho nih dah an hman ti si si ahcun hika zawn ah Presbyterian Church kan timi hna pawl khi mikhi pawl khi an si. Cun a cheu cu Reformed Church kan timi hna zong khi an si i cun mi cheu cu Lutheran an si. Hi an kong vun chim dih khan cu a vun har ngaingai i a dihlak kha caan sau rauh tuk lai ca khan tawite ka vun langhter lai. Presbyterian zong ah hin hi bantuk hruainak a mi ah hin Presbyterian he a tlangpi cun a bik cu an si. Annih hi an i ṭhen ve. Liberal le conservative tiin an i ṭhen ve. I zei ruang dah an i ṭhen ti cun an i cawnpiakmi kong ah khin tampi an zumhnak kong ah a vun i dan ve caah an i ṭhen. Tahchunhnak ah nu le pa i ṭhitumnak kong zongah khi zeite buainak maw nuva sinak kar zong buainak um zeidan ti ti cun annih nih an ngeihmi cu book of order tiah an ngei. Cucu an hruainak an phunghrampi an zulhmi si. Cu chungah cun zeidah rak si tawn ti cu a hlan cun ṭhitumnak hi nu le pa lakar ah si ding si timi kha marriage timi kha a hnu ahcun an vun duh lo. Zeitin an thlen ti si si ahcun ṭhitumnak cu minung pahnih lakar a si timi kha an chim. Khakha cu pa zong pa le pa zong si kho, nu le nu zong si kho ti duhnak. Nu le pa ti tawnmi kha nu le nu, pa le pa i um khawh zong si ti duhnak kha anin an kalpi. Bible chung ai kalhmi tete kha a tam tuk caah khan ma cu mi cheu liberal deuh nih khan cun Bible hoi na Pathian bia si ti tak a zum lomi zong khan um a dih rih lo hei ti bantuk te hna zong a zum mi um. Cun cu lawng si loin zei ka ti lai, Jesuh Khrih oi nai Pathian a si lo ti te hna taktak zong a zum mi hna kha khi chungah khin liberal khi tampi an va um ve. Cuticun an conservative le liberal an i vun ṭhennak a ruang kha si ti zong kha hika zawn ah vun langhter ka duh e. Cucun reform pawl zong hin reform pawl nih an nih an zumh deuhmi cu zeidah sin sola, five sola te khan kan ti e. Five sola kan timi cu scripture long, Bible long long, cun vel long long, cun Jesuh Khrih long long, zumhnak long long, cun Pathian sunparnak long long timi five solar ai bunh deuhmi chim duhnak cu pakhat cio lawng timi kha a langhter duhmi si. Reform nih mah kha an i tlaihmi tlaihtleng si. Cun Lutheran cu atu Martin Luther nih tahchunhnak ah a vun chuahpimi hna reform a vun tuah i Protestant RC a vun doh bakin RC a vun doh khawh chawngin Protestant a vun chuah i Lutheran hnuzul deuh pawl kha kha bantuk pawl kha an vun ngei ve. Mah kha Lutheran biaknak ti khan kan vun timi hna biaknak min ah ai sakmi an si. I Presbyterian nih cu aho nih dah hruai hna ti si si ahcun John Calvin le John Knox timi pa nih khan an hruai deuhmi si ti kha a tawinak tein vun langhter ka duh. Hi i hruainak chungah hin Bible cacang an lakmi kha hi pawl he asinain a dihlak kha kan vun rel lai lo, a tang tu ka vun chim deuh lai e. Okay, mipi rian le ma cucun zei ka ti lai, hruaitu rian, elder pawl rian, ma cucun deacon rian tiin an ṭhenmi um. Annih hruai ning dan kal ning dan an cun cucu zeidah si ti cu mipi rian cu elder le deacon team kha mipi rian si. Mipi nih team ti tikah cun elder pawl nih khan an vun chuahpi hna lai, mah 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 hi tiah an vun thimmi hna kha mipi nih meeting ah vote an thlak hna lai. Mah kha kha si ko. A fawinak cun vote mipi nih an duhmi kha vote an lak lai. Mah kha kha a fawinak cun kha kha a kal ning dan si. Ma cun pastor i laknak kong ah khan ah hi pastor hi kan lak lai ti si si ahcun mipi duhnak kha vun hal si. Mipi nih kan duh ko ti si cun vun laknak kha hi bantuk i hruainak nih a kalpi. Cun cu lawng si loin lahkhah, pastor lahkhah kong zong ah ceihmainak, cucun zei can dah pastor hi rian ṭuan lai timi zong kong ah ceihmainak mipi nih an ngeih ve. Cun cu lawng si loin thilri tahchun ah kan biakinn kong ah siseh, thilri zuarnak kong le ngaihnak kong ah hin mipi hi nawl an ngei ve ti kha hika zawn ah hi hruai ning dan ah khan vun langhter ka vun duhmi si a tawinak in. Cun meeting a um ti dan cu zeidah si ti cu annih pawl an i hruai ning dan, meeting um ti dan kha zeidah si ti cun pastor nih meeting hi a hruai. Annih nih cun pastor nih, Khrihfa upa nih hruai loin maw, pastor nih meeting a hruai i ma cucun meeting record ah khin secretary si loin elder chungin a rian thiahmi hna nih khan record zong kha ṭha te khan annih nih an i lak kha si. An kal ning dan fawinak cu mun langhter ka duh. Cucun meeting an auh tikah annih cu meeting hi tampi an au lem lo. An i hruai hi bantuk i hruainak hin meeting an auh tikah hin tahchunhnak ah tampi agenda voikhat an ceih lo, agenda pakhat te lengmang khe voikhat an ceih lengmang. Kannih Laimi kannih kan kal dan cu ai dan ca khan maw chim duhnak cun nih cu agenda pakhat te kha fawinak cun tam deuh nih cun hihi cu agenda pakhat tete lawng te kha meeting ah hin kalpi a si. Ema cu cun an kalpi nang sim. Cun cu lawng si long kum donghnak ah hin zeidah an tuah ti si si ahcun mipi nih hin elder vialte, hruaitu deacon vialte zong kha a hmai ah ṭhutter i kum donghnak ah khan a hmai ah maw silole khoika de ṭhutter in ma cucun mipi nih biahalnak tuah khawh an si. An rianṭuannak kongah nang na rianṭuan ning hi ma cucu si, zei zei ruangah dah nang na ṭhancho lo, nang zei ruangah dah na ṭhancho ti kha mipi nih question tuah khawh an si. Annih pawl i kum donghnak ah maw accountability pek khawh an si ti kha hika zawn ah vun langhter ka vun duhmi si. Hi bantuk i hruainak ah cun cun elder pawl nih annih i an rian ngan bikmi cu zeidah si ti si cun annih nih an tuah bik ding, an chim bik dingmi cu zeidah si ti cun a tlangpi cun thawngṭha biatak chim kha elder pawl nih annih nih hin an i rianh bak si. Thawngṭha biatak kha a thei lomi hna sin zong siseh, a theimi hna sin zong chim chin lengmang si. Cun zumtu hna i hawikomhnak ah thlarau ṭhannak lei ah an rian ngan taktak an ngei ti kha hika zawn ah hin vun langhter ka duh. Cun cu lawng siang worship vialte hna zong hi hika elder hruainak in a kal ding si. Tahchunhnak ah hla te hna zong kha elder nih hin pastor te zong nih tutan cum hi kan sa lai, mi thawngṭha kan chim lai ti bantuk idea te hna zong kha nih nih an kalpi nan zong kha a si. Cucun biaknak kilven, tahchunhnak cawnpiaknak hman lo a pawngkam ah a ummi chung khan cawnpiaknak biatak chungah a um khawhnak ding caah kilven kha annih an rian zong si ti kha vun chim ka duh. Cun cu lawng si annih nih an aupimi cu, an i tlaihmi cu zeidah si cun vawlei ah dinnak hi kan aupi hau ti khan aupimi si. Cun cu lawng si vancung pennak zong hi vawlei ah kan dirh a hau, kan aupi a hau ti kha annih hi dinnak an ṭanh dan, hi pawl nih an cawnpiakmi, mipi an chimh bikmi hna cu si ti kha a tlangpi cun hita a tawinak te vun langhter ka vun duhmi a si. Cucun Khrihfa upa rian kha zeidah si ti si cu annih chungah khin Khrihfa upa an um ve. Khrihfa upa rian cu zeidah si ti cun elder an thim hna tikah cun Khrihfabu nih kan lungtlin cang hna cun chuahnak nawl kan ngei hna lo. Annih i hruai ning dan ahcun mipi nih tahchunhnak fire nak nawl zong kan ngei hna lo. Tahchunhnak pakhat khat thil sual an tuah tik zong ah khin a caan te lawng dantatnak te khi tawi te lawng kan ngeih hna lai i natin rian ah khan kan luh khawh ṭhan hna kha bantuk i hruainak chungah cun maw. Sinain Khrihfa upa caah cun caan kum thum maw an ṭuan lai, silo kum hnih an ṭuan lai ti kha lo nih chiahpiak khan si. Anih cun kan i thleng, an i thleng lengmang hi bantuk i hruainak ahcun. Cun cu lawng si lo, Khrihfa upa nih an tuah dingmi cu mizaw va len kai kha, mizaw va len kai le mi biakchawnh kha annih i an rian cu a si ti kha hika zawn ah vun chim ka duh i tahchun ah pastor pawl i rinh tawnmi kha Khrihfa upa tu nih inn kip ah mizaw le zeilo tu kha annih nih an ṭawanter hna ti kha vun langhter ka duhmi si. Cun cu lawng si lo, Khrihfa upa pawl kha an i tong lengmang. Hi bantuk i hruainak tang ummi nih cun Khrihfa upa kha an i tong lengmang, thlacamnak te kha an ngei zungzal i cun cu lawng si loin member pawl khi kan siarem lai maw, siarem lai lo ti kha hika zawn ah khin donnak hna kha Khrihfa upa nih tuah zungzal si. Cun cu lawng si loin zeidan tuah rih ti cun Khrihfabu i tahchunhnak ah thawhlawm kholh hei ti bantuk pawl vialte atu kan tuahmi bantuk kha ai lo pah nik na te khin ai lo dih deuh te lomi te khi an um tawn i an i hruai dan chungah cun Khrihfa upa rian cu hi bantuk hrawng hi a si ti te kha a tlangpi in vun langhter ka duhmi a si. Ai ka zawn ah hin a ṭhawnnak le a dernak pawl kha a um ve. Hi bantuk i hruainak a hmang deuhmi hna Khrihfabu i an ṭhawnnak cu zeidah a si ti si si ahcun pastor pawl, elder pawl kha zei ka ti lai, an rian ṭuan ning a hmaan maw hmaan lo ti kha chekhlat khawh lengmang a si. Biatak an dir maw dir lo ti kha chekhlat khawh lengmang an si. Anmah lila kha accountability pek khawh lengmang an si. Biatak chungah an dir le dir lo kha hngalh khawhnak kha mipi nih tuah khawh lengmang a si ti kha hika zawn vun langhter ka vun duhmi si. Cun cu lawng si loin hi bantuk i hruainak a ṭhatnak cu mipi khan naihniam tein i thleidannak kha a um lem lo ti si. Hi hi cu zeilo pawl nih, elder pawl hna nih khan mipi kha zawnruah bakin rian an ṭuan tikah mipi caah zawnruahnak ma cucun idea zong kha an lak pah ko ca khan i dan awk zei ka ti lai, a chanbaunak kha a um tuk lo ti si. Ma cucun an tiri mi cu mipi idea tu ka chim bantuk khan lay leader pawl kan chim mi hna idea paoh kha tachun ah elder pawl an va chimh hna tikah elder pawl hna nih khan kha rak cohlan khawh si si ahcun mipi ruahnak, Bawipa nih ruahnak ṭha mipi chungah pek mi hna nih khan Khrihfabu i hruainak khan an hman khawh ti kha hika zawn vun langhter ka vun duh mi si. Asinain hika zawn ah hin a poi ve mi tu cu dernak a um ve mi, hi bantuk i hruainak a dermi, dernak um ve mi ti cu zeidah si ti si si ahcun hruaitu chungah khan, elder pawl chungah khan a poi tuk an timi tu cu mi pakhat kha zei ka ti lai, min thannak in maw, tahchunhnak ah biatak duh theng zong si lo khan min than i cuh sual kha a fawi tuk an ti. Hruaitu hna chungah khan mah ka uar deuh hna seh ti duhnak in, mipi ka duh deuh hna seh tiin mipi kha an lungthin lak kha a fawi te. Cucun Pathian duhnak taktak i rianṭuan lo, mipi hmai biachim thiamnak men in rianṭuan zong kha a fawi te hi bantuk elder rianṭuan ning ahcun ti kha hi zawn ah vun langhter ka duh mi si. Cucun a dernak cu zeidah si rih ti si cun zumtu hna pakhat le pakhat kan i naihniam kan timi khi hruaitu hna nih tahchunhnak ah zei ka ti lai, organization ka ti lai ma, tahchunhnak ah i hruainak system structure ṭha tein a ngeih ah khin kan i funtom si loin hruaitu hna hi biatak kan i ruah e ma cu mipi hna biatak kan pek hna tu ah khan hmunkhat te bu khat te kan um khawh tu a si ti kha hika zawn ah khin an van chimmi si. Ma cun cu lawng si loin hi bantuk i hruainak hi a donghnak ah cun hi bantuk i hruainak hi zei ka ti lai, New Testament chungah hin zei ka ti lai, a langhter bal tuk lo. Hi bantuk elder lawng te nih hruaiter timi kha maw a langhter tuk lo ti, thazaang a pe tuk lo ti kha mi tampi nih an hmuh mi si. Cucaah cun hika zawn ah zeidah vun langhter ka duh ti si si ahcun hi bantuk elder i hruainak zong hi mah pumpak nawlngeihnak a san tuk sual si si ahcun zei ka ti lai, dictatorship ka ti lai cu te, control nak kha tam tuk sual si si ahcun mah i hlawknak lawng te rian ṭuan sual kha fawi te ti kha hika zawn te khan vun langhter ka duhmi a si. E a tawinak lawng te khan a sau tukmi, a ngan tukmi topic kha kan vun chim zungzal le nan vun tlaih khawh deuh nak ding caah e a tuan deuh a kan chimmi cu episcopal tiah kan timi cu Khrihfabu i hruai ning a pakhatnak cu zeidah si ti cun bishop minung pakhat hruainak si. E a pahnihnak i atu i kan chimmi cu zeidah si ti cun elder thimmi hna, Pathian rianṭuantu thimmi hna nih a tlangpi nawlngeihnak i an hruaimi kha si ti kha a fawinak in conclusion van tuah ka duhmi si. A ṭhami um cun Bawipa nih thluachuahnak a pek pek ko seh. Van sunparnak cu kaltak in maw misual kan sining chung ai hrawm in hi vawlei ah nunnak duhdim leng setin nauta bik dirhmun cu na thim. Mah zawn ruahnak ngei lomi nu Bawi Khrih nu zilthli sining rung hram ṭhan cang. sih. Christmas caan sungmi khamtu chuah caan. Lunglawmhnak he na ton lio caan ah Herod bawi nih a thahmi hna chungkhar ca zunngei par caan si kha philh hlah. Mah zawn ruahnak ngei lomi nungbawi Khrih nu zilthli sinin rung hram ṭhan cang. Khrih chuah kan lawmhpinak Christmas puai sungah kan nun zong Khrih nun aa lawmter sih. Christmas puai sung kan tuahmi hna hi Bawipa duhmi puai sung si hna maw? Chuah lawmpi puai tuahnak in velngeihnak hmun Bawipa lawmhmi Christmas nun a si. Christmas puai sung kan lawmh lio caan ah kan pawngkam ah cheu tampi cu hawi zong har ca Christmas puai sungah ngaihchia tuar caan si kha philh hlah. Mah zawn ruahnak ngei lomi nun Bawi Khrih nu zilthli sinin rung hram ṭhan cang. Khrih chuah kan lawmhpinak Christmas puai sungah kan nun zong Khrih nun aa lawmter sih. Khrih chuah kan lawmhpinak Christmas puai sungah kan nun zong Khrih nun aa lawmter sih. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Kan zapi te hmun khat ah thla cam ṭi hna usih. Hallelujah. Dawtnak le vel he a khatmi a kan daw zungzal tu kan Pathian. Bawipa masibik ah na min thiang tang ṭhat in um zal ko seh. Sunpar lianngannak le upatnak le cawisan le min ṭhatnak vialte cu zungzal in nangmah ta si zungzal ko seh. Hallelujah ka pa kan i lawm tuk tu chun caan zong ah hin nichuah nitlak chaklei le thlanglei in zumtu mithiang vialte hmun khat te nangmah thangṭhat ṭi ding in na kan pumh na kan khawmh caah Bawipa na cungah kan i lawm tuk. Bawipa na hmai a rami vialte hi sual palhnak he ai ṭhen kho lomi le misual mi palh le mi chambau lawng te kan si caah hmasabik ah kan sual kan palhnak rel cawk lo vialte hi kan ngaithiam hram ko sawh tiah na sinah zaangfah hal in thla kan cam. Bawipa hika hmun i kan rak rat tikah pumpak pakhat cio kan thilrit phorhmi zong ai dang cio lungretheihnak phunkip he a rami kan si liangluang ko hna lai. Rethei le thilrit vialte hna kan thilrit ṭhumhnak dingah vawlei ah hmun kan ngei lo. Minung le minung cu thilrit ai chang khotu kan um lo. Nangmah lawnglawng hi kan thilrit chang khotu ni si caah pumpak pakhat cio thengmang te le chungkhar cio kan thilrit vialte Bawipa nangmah tu nih kan chang hram law nangmah sin a rami daihnak le hnangamnak cu Bawipa kan cungah phan cio hram ko seh tiah na sinah zaangfah hal tein thla ka cam. Bawipa na cungah kan i lawm tuk hringhran. Bawipa hallelujah. Bawipa hi na dawt tukmi BBC Khrihfabu le Pathian hi ka hmun chungah atu zongah nangmah thangṭhatnak hmun ah a ṭhumi vialte hi Bawipa hi vawlei kan khualtlawnnak ram ah hin le vancung ram kan umnak ding a simi kan inn taktak kan ṭin cuahmah lio caan ah hin Bawipa nangmah khamhnak fiang bu tein vawlei ah caan kan hman khawh nakhnga ding ca zongah na sinah zaangfah hal tein thla kan cam i ka Pathian velngeihnak caan chung te hin na dawtnak biatak kan fian lo a si siah cun kan thih hnu ah zeitik hmanh ah ngaihchih caan a um ti lo caah maw velngeitu Bawipa kan nunnak thlarau na lak hlan te le velngeihnak caan chung te le kan nunnak na kan zuah lio caan te ah hin minung pakhat te zong kan hrelh hrimhrim hlah, kan philh hrimhrim hlah. Na khamhnak biatak le manfak tuk hringhran in cawkmi fa kan sinak le Jesuh thisen thengmang tein tlanhmi fa kan sinak hi kan zate kan fian khawh dih nakhnga ding caah kan zaangfah hram ko sawh law hi vawlei kan khualtlawnnak ram hi pakhat hnu pakhat kan kal tak lai i Jesuh ka hram ah na hmai kan hung chuah te tikah hin pakhat hmanh bau lo tein ka hram ah kan i ton i zungzal dong cat lo kan in thangṭhat ṭi khawh nakhnga ding caah hi vawlei hi na khamhnak biatak i fian khawhnak kan zaangfah dih ko tiah na sinah zaangfah hal tein thla kan cam. Kan Pathian Bawipa, na cungah kan i lawm tuk hringhran. Atu zong ah Bawipa kan Khrihfabu te hi member hnih thum te si hmanh usih law hmunkhat te ah nangmah thangṭhat ṭinak ah kan tling kho lo. Vawlei a si bantuk tein Bawipa hmundang le ramdang tete zong ah state dang tete ah a ummi kan chungtel tampi an um. Nangmah nih na dawt hna, na ven hna i nihin ni tiang thawngpang ṭha te kan i theih rih caah le an rianṭuannak a tlamtlinnak na zaangfah hna caah kan i lawm tuk. Khrihfabu ṭhanchonak caah khelkip in kan i bochan tukmi na sunparnak langhtertu pumpak le chungkhar cio an si kha Bawipa nangmah nih na philh lo caah kai lawm tuk. Nifa an rianṭuannak ah Bawipa nangmah he a ṭuanṭimi si zungzal hna seh law, nangmah he a ṭhuṭi le a dirṭi le a itṭimi si zungzal hna seh law, nangmah philh lo tein nangmah mittang te ah a lut a chuak zungzalmi an si ka hngalhter zungzal ko hna law, cuti te cun Bawipa an rianṭuannak cio ah thluachuahnak za he lam hruai chinchin rih hna law, pumpak le chungkhar cio na sunparnak langhtertu an si i ni ni khat khat le caan caan khat ah nangmah zaangfahnak in hmun khat te zongah nangmah kan in ṭhat ṭi khawh nakhnga ding caah caan ṭha zong kan ṭhan rih ko tiah na sinah zaangfah nawl tein thla kan Bawipa kan i lawm tuk hran hi Khrihfabu pi Bawipa kum 13 chung lam na kan hruainak ah fak pin lawmhnak bia kan chim. Bawipa caan tampi BBC an kan ti tikah kan i porhlawt caan tampi a um, kan thinlung tlang a san caan a um i kanmah kan si rua ti kan i ruah caan tampi a um caah kan ngaithiam hram ko sawh. A dihlak te nangmah na si kan fianter law, nangmah lawng te a hramthok a dongh tiang nangmah na si kan dihlak te kan fianter dih ko law, kan thinlung tlang sang vialte kan i porhlawtnak thinlung vialte kan ngaithiam hram ko tiah Bawipa na sin a zaangfah hal thla kan cam. Hi Khrihfabu pi Bawipa a ke a kuai lonak ding caah tiah Bawipa zohkhenhtu dingah pastor pathum na kan zaangfah caah kan i lawm tuk. Na sin a fak pin lawmhnak bia kan rak chim. Nihin ni tiang na hmannak hna cungah kan i lawm. A ra laimi an caan chung zong Bawipa an nun chung vialte hi na biatak kilvengtu le na bia phuangtu dingah hmang chinchin hna law, minung min hmai zoh in zeitik hmanh ah na thawngṭha an phuan hrimhrim nak hnga lo, nang cu na biatak a kilvengtu, na biatak a ṭanhtu na sinak kha hngalhter zungzal hna law, na pulpit thiang an hmannak ah nangmah mithmai zoh bu tein na bia ning tein ralṭha tein an phuan zungzal i cu na bia cu nangmah nih thlua na chuah tikah minung tampi nih na khamhnak zong kan co i thazaang a dermi vialte nih thazaang ṭhawn kan hmuh nakhnga ding caah hi na fale hi Bawipa na sunparnak caah hmang zungzal ko hna tiah na sinah bawmh hal in thlan kan cam i na sinah lawmhnak bia kan rak chim. An nupi le an fale, an chungkhar cingla rualchan vialte zong Bawipa nang na thluachuah i lam hruai hna law, na rian thiang an ṭuannak ah Bawipa thazaang a dertertu, thazaang a chiattertu an si hrimhrim nak hnga lo, hnulei in thazaang ṭhawnnak a petu, an ca thla a camtu nupi le tete an si, fale tete an si khawh nakhnga ding caah hi ka hmun te na sinah thluachuah hal in thla kan cam. An u le an nau le an chungkhar vialte, an cingla rualchan vialte zong nangmah nih na thluachuahnak lam hruai ko hna. Bawipa kan sia te zong. Hallelujah. Bawipa nangmah nih na dawt hna i kan siate pathum zong Bawipa mino tete an si. Na biatak phuan khawhnak na zaangfah hna caah kan i lawm tuk hringhran. No lio te nangmah khamnak a fiangmi le nangmah biatak a phuangmi na sin i an phak tiang zeitik hmanh angin an i ngaichih lai lo dingmi thil a si caah i lawm tuk i hi fapa le te hmang chin lengmang ko hna. Ralṭha te na bia cu na bia ning te phuan khawhnak zaangfah hna law Bible siang a kai lio cuahmah mi fanu fapa vialte zong nangmah nih na sunparnak an nun hmang ko hna tiah na sinah thla kan cam. Hallelujah. Ka Pathian, hi Khrihfabu chungah Bawipa department kip in hruaitu ṭha ṭha zong Bawipa na kan zaangfah caah kan i lawm tuk hringhran. Bawipa minung men te an si ka Bawipa, tlam a tling lomi le cham a baumi lawng te an si caah anmah le anmah an i zoh si si cun Bawipa caan tampi cu an tlamtlin lonak tete an i hmu lai i an thangchiat sual ko hna lai. Bawipa cucaah cun an karlak ah pakhat le pakhat karlak ah nang rung dir zungzal law department kip i ministry kip i Bawipa hruaitu an dihlak ngakchia bik in upa bik tiang an karlak ah Bawipa nang rung dir zungzal law pakhat le pakhat an i zoh tikah Bawipa Jesuh Khrih nangmah tu an hmuh i an pumpak chambaunak tete kha an i hmuh i cuti te cun i ngaithiam bu te le i daw ciahmah tein hmun khat te kutsih bu tein na rian thiang cu an kalpi i mipi vialte nangmah thuk deuh lengmang na kar a kan hlanpi tu hruaitu pakhat cio an si khawh nakhnga ding caah hruaitu vialte caah na sinah zaangfah hal in thla kan cam. Anmah le an ṭam chung te zongah vuivai lo tein ai puang lo tein lungtho le thanuam tein Bawipa nih a lo hma chung te a ka chiah ve caah mi van ṭha ka si ti hngal bu tein lunglawm tein an caan chung te ah na rian thiang te an ṭuan khawh nakhnga ding ca zongah nangmah nih thlarau thazaang ṭhawnnak pe ko hna. Hallelujah ka Pa na sin ah bawmh hal in thlacam kan duh rih. Na fale mino caah a si Bawipa kan i lawm tuk hringhran. Nihin ah Bawipa kan umnak USA America rampi siseh vawleicung khuazar kip kan cuanh tikah mino ṭha ṭha hna ka Pathian sertu Pathian nangmah hngal loin le hringtu nu le pa mitthli a tlak ter lung a khuaitu fanu fapa a rel rel cawk loin Bawipa an i phahnak vawlei a si. Bawipa kan umnak ram zongah mino tam tuk te hi Bawipa nu le pa lung a khuaitu mino an tam tuk. Ka pa zeidah kan si tluk na kan dawt i kan fanu le kan fapa le tete Bawipa zarh fatin te Bawipa nangmah min put tein an cawl an cang zarh khat chung manh lo ngai tein an cawl an cang i Bawipa zarh fatin te khat te zong hret lo tein hla an kan cawnpiak hla an kan remhpiak mi cung hrimhrim in ka pa na cungah kan i lawm tuk hringhran. Hi fanu fapa vialte na sunparnak caah hmang hna law an nun chung vialte keh lei le orh lei ah tlu lo le sawn lo tein an nun chung Bawipa nangmah nih a fekmi na kut le a ṭhawngmi na kut in hruai hna law a hmaanmi lam ah lam hruai hna law na sunparnak langhtertu fanu le fapa pakhat cio si dih ko hna seh tiah Jesuh Khrih in min thluachuahnak kan pek hna. Ka pa kai lawm tuk CM kan fale ca zongah Bawipa na sin ah thla kan cam i ngakchia tete an si thinlung a tling lomi lawng te an si Bawipa zarh fatin te na bia an cawnnak ah siseh inn ah Bawipa hringtu nu le pa sin in u le nau sin in an theihmi bia le hla tete zong nangmah nih an nun lam hruaitu thluachuah pe hram law Bawipa an thinlung cungah thlaici ṭha te bang in a keuh i cu na bia te he cun Bawipa an ṭhanh i anmah le an kumkhua in ka pa mino an si tikah upa an si tikah cu na bia te cu fek tein an i tlaih i anmah le an sinak zawn cio te na sunparnak langhtertu pakhat cio an si khawh nakhnga ding caah nga Sunday school khan chung a ṭhu komi kan fahniang le vialte ca zongah na thluachuah hal in thla kan cam i na bia phuangtu zong tampi an chuah khawh hnga na biatak kilvengtu zong tampi an chuah khawh nakhnga vawlei ah na rian thiang ṭuantu tampi an chuah khawh nakhnga zong kan zaangfah hram ko tiah na sinah zaangfah hal in thla kan cam. Sunday school sia siamah vialte ca zongah Bawipa na sinah lawmhnak bia kan rak chim i Hallelujah ka Pathian minung an si minung tampi inn ah hringtu nu le pa hmanh nih kan cawnpiak khawh hna hna lomi lung a khawngmi kan fale tete zarh fatin te Bawipa an kan cawnpiak mi hna cungah ka pa na sinah fakpin lawmhnak bia kan chim. Lungsaunak run chap ko hna, thinfualnak, tangdornak, nunnemnak nangmah nih run chap chin lengmang ko hna law a ngeimi cu chap chin lengmang an si lai i a ngei lomi cu ka ngaih rua te ai ruahmi hnih chun te zong lakpiak a si lai na ti caah na fanu le na fapa le tete Bawipa lungsau thinfualnak chap ko hna, dawtnak chap ko hna. Cuti te cun lungdong lo tein ka pa hi fahniang le tete hi zarhfa te an kan cawnpiak khawh nakhnga ding caah sia siamah vialte ca zongah Bawipa na sinah zaangfah hal tein thla kan cam. Bawipa kan i lawm tuk ka pa na fale na kan dawt i nifatin te kan nunnak ah thluachuah a rel i rel cawk lo Bawipa na kan pekmi cung zongah lawmhnak bia kan rak chim. Bawipa nihin zongah biakinn caah siseh, Bawipa mission rianṭuannak caah siseh, cheuhra cheukhat in siseh, Bawipa Pathian a phun kip tein a khel kip tein na sinah an rak putmi Bawipa lawmhman le nunman in siseh, Bawipa an rak putmi vialte nangmah nih na hmuh dih. Bawipa kai lawm tuk, a thiang tukmi raithawinak bantuk na kan cohlan piak dih cang caah Bawipa na sinah fakpin lawmhnak bia kan chim. Hi vawlei hin ka Pathian zumtu mithiang vialte na kanmah le kan si khawhnak zawn tein pahrang na kan pek dih caah kan pahrang cio zong Bawipa hmanzia kan thiamter law, chaw le van siseh, tikcu le caan peknak in siseh, thinlung le ruahnak i cheuhnak in siseh, hmur laka le lei le dang in siseh, Bawipa na ca ṭuan khawhnak hi zumtu pakhat cio te hi pek lomi pakhat hmanh kan um lo caah cu thlarau laksawng te zong cu hmang bu tein vawlei na sunparnak langhtertu pumpak pakhat cio zong kan si khawh nakhnga kan zaangfah hram ko tiah na sin ah zaangfah kan nawl. Cun Bawipa Pathian, vawlei a si a dam lomi tete zong kan hawile tampi an um. Nihin nangmah thangṭhatnak hmun zong a rat a duh tuk ko na te dam lo ruangah a ra kho lomi tampi kan hawikom dawt an um. Pumpak kho cio thangmang te Bawipa nangmah nih thlarau thianghlim in dirpi hna law, an dam lonak zawn cio tein ka pa nangmah nih damnak zaangfah hram ko sawh hna law, Bawipa kei nih cun ho hi dah a zaw a fak ka hngal hna lo na tein nang nih cun pakhat te zong na hngalh dih hna caah na philh hna lo caah Bawipa kai lawm tuk hringhran i dam lo vialte nangmah min te damnak an hmuh i nangmah thangṭhatnak hmun zong an rat ṭhan khawh nakhnga dam lomi vialte ca zong na sinah zaangfah nawl tein thla kan cam. A hlei in Bawipa na dawt tukmi kan hawi na fapa Lily pa zong nihin ni tiang in khawhnak thazaang ṭhawnnak na pek caah kan i lawm tuk. Zeitik hmanh ai thleng bal ve lomi Pathian, mithi a thawhtertu Pathian, nizan le nihin le zeitik hmanh ai thleng bal lomi, na thil ti khawh ṭhawnnak ai thleng bal lomi, dawtnak le vel he a khatmi Pathian nangmah na si caah kan i lawm i na fapa te zong nangmah nih kan tlaihpiak rih law, kan domh law, nangmah zaangfahnak le vel thawng lawng lawng in ni ni khat khat a ka pa damnak tling le damnak thiang le thazaang ṭhawnnak tlamtling zong a hmuh i nangmah sin te zong a Bawipa thangṭhatnak hmun te zong. zongah a vun rat ṭhan ve khawh nakhnga na fapa zong kan philh piak hin sawh hlah tiah na sinah zaangfah nawl tein thla kan cam. Kan i lawm tuk ka Pathian. Na fanu nih nihin ah Bawipa na hmai ah ka dirnak hi caan saupi in dir in chim len hmanh ni law a tling hrimhrim lo ti kha ka hngal. Bawipa nangmah nih hi Khrihfabu pi hi na dawt i na ven zungzal bantukin hmailei caan zongah hi vawlei a hmun chung le hi BBC Khrihfabu a hmun chung hi thlarau tlaun tampi nih kehram an phak khawh nakhnga ding caah le thazaang der vialte nih thazaang ṭhawnnak an hmuh nakhnga ding caah na sunparnak caah si zungzal ko seh law na sunparnak caah hmang zungzal ko tiah na sinah lawmhnak chim in thla kan cam. Bawipa atu zongah fapa le fanu le sinin hlathiang kan ngeih laimi siseh na dawt tukmi na fapa Moses hmang in Bawipa thawngṭha kan ngeih laimi kan dihlak caah thar in thlua kan chuahpiak ṭhan hram law kan ratnak inn i kan kir tikah na dawtnak kong bia le hla tampi he kan inn ah kan ṭin khawh nakhnga nina na fapa te hmang in na kan thlahpiak laimi na bia chimtu le ngaitu kan dihlak caah thar in thlua kan chuahpiak law thlarau bia a si caah thlarau in a chim i thlarau hnakhawn kan ngaih khawh nakhnga ding caah ngaihnak hna zong Bawipa nang nih kan zaangfah hram ko sawh. Kan i lawm tuk. Kan nunal kan caan hi nangmah ta a si. Na kut chungah him tein na chiah zungzal caah na sinah lawmhnak chim in khamhtu Jesuh Khrih min pakhat te lawng bochan in lunglawm le zaangfah hal bu tein thla kan cam kan Pathian. Amen. Hallelujah. Si, hmasabik ah bantuk caan ṭha kan petu kan Pathian a min thangṭhat si ko selaw. Kei zong kum khat ai hnih ai thum hrawng caan ka van tim ve ma se tu kum cu a donghnak si ve le mah ta zong kan caan kan khiatu te kan sia te kan pastor te cung khan lawmhnak tampi ka ngei. Kan thei bantukin tu thla he Christmas thawngṭha te mah kha van chim ning si ko na te khan tuni cu Jesuh Khrih toidornak timi tu kha tlawmpal te caan tawi te chung van ruah ṭi hna si ti ka duh. A ruang cu hi toi Khrih toidornak nih hin Khrihfa kan nun ah zei bantuk nung hna seh cun Khrihfa he hi vawlei kan umnak culture kan umnak hin zei bantuk in dah kan nun ding si timi kha tampi kan cawnpiak ngai. Hi ka chung kan zoh hngami kan hmuh am cu Khrihfa nunzia kha mah kha kan zoh te hna le cun se mah tu van zoh te hna lai. Na Bible ning kan cun Philippi ngan pahnih a hme pakhat in hlei khat chung te kha caan tawi te chung van ruah ṭi hna si ti ka duh. Philippi ngan pahnih a hme pakhat in hlei khat chung te kha kan i ruah ṭi te hna lai. Philippi ngan pahnih Philippi ngan pahnih a hme pakhat hlei khat tiang kha ka van rel tak lai. A biatlangpi cu Khrih toidornak le lianngannak tiah chim. Khrih chung i nan nunnak nih an ṭhawnter hna maw? A dawtnak nih khan nan hna an ngamter hna maw? Thlarau he hawikomhnak nan ngei maw? Pakhat le pakhat nan i daw in nan i zaangfah maw? Kan fial duhmi hna cu hihi a si. Lungthin ah khat u, pakhat le pakhat i daw u. Lungrual tein um u law kaa lawmhnak hi tlinter u. Pakhat le pakhat i entainak le mah pumpak thangṭhat kawlnak kha nan lakah umter hlah u. Toidornak lungthin tu kha ngei cio u law midang nakin ka ṭha deuh tiah zeitik hmanh ah vaa ruat hlah u. Cun midang duhning kha hmuhthiam i zuam u law nanmah duhnak lawng kha ruat hlah u. Nan lungput cu Khrih nih a rak ngeihmi lungput kha siseh, cucu hihi a si. Pathian sinak kha a ngeih zungzal a ngeih Pathian sinak kha a ngeih zungzalmi a si ko nain hramhram in Pathian tluk si awk kha cuh awkah a rel lo. Amah lungtho te tu in cu vialte cu a hlawt dih i sal sinak tu kha aa lak. Minung bantuk ah a cang i minung mui in a lang. Mi toi ah aa dor i nawlngeihnak lam kha thih tiangin a zulh, vailam cung thihnak kha. Hi ruangah hin cunglei a sannak bik hmun ah khin Pathian nih a cawi i min vialte lak i min cungnung bik kha a pek. Cucaah Jesuh min upatnak caah cun vawlei cung i a ummi thil vialte nih si hna seh, vawlei i vancung i a ummi thil vialte nih si hna seh, vawlei i cung vawlei i a ummi thil vialte nih si hna seh, vawlei tang i a ummi thil vialte nih si hna seh, an khup an i bil lai i Pathian kan Pa sunparnak caah cun vawlei cun lei vialte nih Jesuh cu Bawipa a si an ti lai. Pathian nih Cathiang kan relmi thluachuahnak kan pek piak ko seh. Ka van rel khan nan van fiang ngai ko lai tiah ka ruat. Ka han a van chim deuh cu Jesuh Khrih chung i Jesuh Khrih a nunzia cu zei bantuk dah si, Jesuh Khrih nih a teidawnak a laktermi cu zei bantuk dah si timi ka ka kan ka kan fiang te van kan hmu i ka hin Paul nih a van kan chimhmi cu hi bantuk hi nan i cawn ning si. Jesuh Khrih nih toidawnak bantukin zumtu hna nan nunnak hin teidawr in hmunkhat te nan tlun ṭi ding, hmunkhat te khua nan sak ṭi ding timi kha ka han a van kan chim duhmi a biatlangpi cun si. Hi Philippi cakuat chung hi tlawmpal te a background tlawmpal te ka van chim duhmi cu a ṭialtu hi Paul si. Philippi ngan pakhat a hme pakhat chungah Paul Cathiang nih tim cu Khrih Jesuh sal Paul le Timote nih Philippi khua i ummi Pathian mi nan dihlak Khrih Jesuh zummi hna cu nan pastor hna le Khrihfa upa hna he ca kan in kuat hna e tiah khan a kan chimh. Ka cakuatu he a ṭialtu he Paul si a van kuatmi hna cu zeidah te Philippi khua i ummi nan dihlak Philippi khua ummi Khrihfa zumtu vialte nan dihlak pastor te le cun Khrihfa pa hna hi ca hi kan kuat hna i tiah van ti si. Zeitindah kan nun lai ti timi kha van chim duh si. Hi Philippi khua a sining tlawmpal te van theih a herhmi cu hi Philippi khua he atu Eastern Europe lei khin um a ummi si. Atu Turkey pawng hrawnghrang khin a van ummi khi si. Mah hi Philippi khua hi Roman colony te an ti i Rome a pennak Rome nih a rak penmi hna khua pakhat an rak lakmi khua pakhat rak si. Mah Rome nih a ukmi rak si. Mah a tam deuh a ummi hna cu atu retired soldier an ti hna i atu ralkap a rak ṭuanmi hna i a din cangmi pension a la pension a la cangmi pawl nih an rak i dinhnak si. Cu ralkap hna Rome ralkap hna nih anmah chan lio ah an rak duh tang cu Rome he a pennak ngan ching ko seh Rome ca an nungmi Rome ca ti cu an thihnak thisen chuah zeihmanh a rel lomi an umnak lawng te si. Cucaah hi ka hin Filipi khua Paul nih ca van kuat tik hna hin Jesuh Khrih cu bawi a si tiah Filipi mi hna kha an chimh hna tikah mah Rome i ralkap a retire cangmi pawl nih an ca cun a rak har tuk. A ruang cu Rome ralkap hna cun Caesar cu bawi si an ti. Caesar timi cu anmah uktu, Rome a uktu i a title khi si. Tahchunhnak ka lei hin cun president ti bantuk khi mah khi khi Caesar Caesar tinak si. Cacun ka hin a fiang ko mi cu ka Philippi khua hna zong hi Jesuh Khrih cu khamhtu le bawi a si tiah an ti ca khan makha mi hna nih Caesar cu bawi si, Caesar cu siangpahrang si timi hna nih harnak pek lengmang hna mi zumtu an umnak khan ca a kuatmi hna si. Khi harnak an ton tikah hi Paul nih ca kuatmi hna cu toidornak lungthin te he Khrih kha dawtnak chungah nanmah le nanmah rak daw lengmang ko. Hiti bantuk hin mi harnak nan ton chung zong hin nan um ding a si ko timi a van kuat hna nak cauk ka si. Cun kan nih hna he mi kanmah sining he cun ti bantuk cun a van pehtlaih tuk lo nain hi kan vawlei sining kan culture kan zoh tikah hin kan taksa fahnak ngan fahnak a kan pek lo hmanh ah khi kan thlarau lei in Satan hin hi culture tahchunhnak ah nu le pa nu le nu umnak ti te hna maw pride ti bantuk pride man ti lengmang in nu le nu pa le pa um te kha zeihmah reu to ti lomi lei khin Satan nih fahnak a kan pekmi culture kan um tikah hi bantuk hin kan nunning si ve mi kha ka hin tlawmpal te van chim duh. Cun chapter 2 chung i kan van zoh te hnga mi a theme bantuk kan van hmuh hnga mi cu si ti cun Paul nih Khrihfa kan rian hi zeidah a si tiah aupinak kong kan hmu te lai. Cun lungthin khat le toidornak lungthin ngei in Khrih kha i tahchun in nunnak ding kha makha makha kha Khrih hi chapter 2 nih chapter 2 verse 1 to verse 11 tiang kan van hmuh mi cu a van kan chimh hnga mi cu te lai. Sicun verse pakhat hnu pakhat khan van kal khawh ka van zuam lai. Verse pakhatnak tim cu ka han Paul nih ka van ti na pakhatnak cu Khrih chung i nan nunnak nih khan aan ṭhawnter hna maw tiah ti. Kan nih tah Paul nih biahalnak van hal ve si law zumtu tiah kan i ti tikah Jesuh Khrih chungah Jesuh nih khamh cangmi tiah kan i ti. Khrih chung i kan nunnak hin kan ṭhawng maw? Kan tha der maw? Silole kanmah minung tu dah kan tha ṭhawn deuh? A fiang te tam deuh kan hmuh ko hnga mi fiang ko na nunnak kha zoh law. Cucaah cun ka hei keimah zong nih Paul nih khan a kan hal bantuk van hal ve kan duhmi cu na nunnak nangmah pumpak te kha van i zoh hmanh. Khrih chung i na nunnak nih khan Khrih chung i khamh cangmi na ka si tiah na tinak, khamh cangmi na sinak, Khrih chung i na nunnak na hmannak nih khan ṭhawnnak an hmu maw? Pahnihnak ah a dawtnak nih khan nan hna an ngamter maw tiah a van ti. A van biapi ngaingai. A ruang cu kan vawlei cu a thleng cuahmahmi vawlei si. Thawngṭha in a khat ti lomi vawlei si. News kan van on tikah zeidah chuak? Israel ral an tu e, Syria a tla e, Ukraine ah ral tho chin e, World War III zong vawlei ralpi pathumnak zong a tho khawh men ti lawng te kan theih. Silole kanmah Lai miphun, Laimi community chung zongah pakhat nu cu pakhat nu pakhat pa cancer an thi e, cun an i that e ti bantuk ti thawng ṭhalo lawng te kan theih tikah Khrih chung i a dawtnak chungin hnangam lo fawite. Thawngṭha lo nih tampi kan theih tikah lawng hmanh siloin nangmah na pumpak nunnak kha van i zoh law na rian zong hoi har tuk ko hnga. Hi vawlei cungah na chungkhar na hruainak zongah nangmah duhning in chungkhar zong an kal lo khawh men. Nan fale hna zong nih nangmah duhning in an ṭhang lo khawh men. Te hi vawlei sining, hi vawlei duhning an kal cuahmah kho men. Khi bantukin na nunnak an Satan nih fahnak le lungretheihnak le thinphannak a van khahter, van khahter ti khin zumtu paoh cu Jesuh Khrih chungah khamh kan si cangnak, khamh cangmi cu Khrih chung i a dawtnak chungah kan i hnget cangnak nih khan na hna ngamter maw timi si. Kan van fiang tuk komi cu Khrih chung i kan hnang lo cun kan zumhnak hi ṭha tein kan zoh. Khrih dawtnak chungin hnangam tein um ming kan um lo si cun kan zumhnak hi asilole Pathian kan i pehtlaihnak hi a chambau kho men si. Pathian he hawikomhnak kan ngeihnak maw? A ruang cu Pathian he hawikomhnak kan ngeih deuh deuh cun Pathian sining a thuk deuh deuh kan hngal, Khrih sining thuk deuh deuh kan hngal le minung he zeihmanh kan si lo zia mah minung keimah bia fangkhat te hon chimnak hmanh khi Pathian hnatlak lo cun zeihmanh kan phanh ka chim khawh lo zia kanmah kan hmet tuk zia kan van theih tiah cu tu cun Pathian hngatchannak nih cu Khrih dawtnak chung cun a kan khamh tawn a kan chiah theo tawn. Cun pathumnak bia van ham cu thlarau he komhnak nan ngei maw te zumtu hna ca kuatmi hna si maw mah he ca cun nifatin te thlarau he hawikomhnak nan ngei maw? Nifatin te Pathian he hawikomhnak kan ngei maw? Nifatin te Pathian hngalh duhnak ah kan kan caan kan pe maw? Nifatin te Pathian bia chung kan nunnak, Pathian he sin thlacamnak, bia nifatin te rian kan ṭuannak, kan thawhka zei zeizong vialte kan umnak ah cucun thlarau he hawikomhnak kan ngei maw? A ruang cu hi vawlei cung kan nunnak ah thlarau hawikomhnak kan ngei lo cun kan theihmi news le kan tonmi nih hin thinphan ah a kan khahter khawh tawn. Zumtu hna cu Jesuh Khrih nih zeitete hi vawlei cung kan kaltak hna le fahnak le zeihmanh nan tong ti lai, ti lai lo te zeihmanh chim lo. Hi vawlei cung hin kan kaltak hna le nannih cu chinteih lak a thlahmi tuu bantuk ram chinteih lak a thlahmi tuu bantuk tu le tu te thinphanter khomi rak thah khomi dirhmun ah kan kaltak hna tiah ti mu si. Cu kan kaltak tikah Jesuh Khrih bawmtu kan pekmi Thiang Thlarau hawikomhnak kan tei lo cun caan tampi cu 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 kan sung lengmang le caan tampi cu kan nunnak a fiang um cu thinphannak thinphannak lungretheihnak he kan um lengmang ko le. Cun zeidah te Jesuh nih cu bantuk cu nun ding cu a kan duhmi cu si lo. Hi vawlei cungah amah bochan i amah hawikomh e cuti cun hi vawlei cung kan nun caan tawite tlik a zuammi kan nun caan tawite chungah amah kawltung kan phanh hlan lo tiang cu amah bochan ding kal ding kha kan duh piakmi si. Cun biahalnak pali van tuahmi cu pakhat le pakhat nan daw in nan zaangfah maw tiah van kan chimh. Mah a vong biapi ngai cu pakhat le kan nih tah pakhat le pakhat kan daw tak maw? Hmu le ka dawtnak cu dawtnak tak si lo. Cun dawtnak tim cu kan a vong fiang tum hi ka hin dawtnak van chim tikah kan thinlung chung hong chuakmi feeling sawsawh khi a chimmi duhmi si lo. Dawtnak tim cu nangmah na sining vialte a ṭhum duak za midang caah tuahsernak na van langhmi khi cu cu dawtnak si. Pathian nih a kan dawtnak cu zeitindah a langhter cu a Fapa Jesuh Khrih vawlei cungah misual vialte van thih dingin tu Christmas caan ah a run chuahnak cu a tuahsernak a langhternak cu cucu a dawtnak a langhternak si. Cu ve bantuk ka hin BBC chungkhar vialte hna kan van chim duh cu kan nih tah pakhat le pakhat kan i daw tak maw? Kan i daw kan i daw tiah kan ti ko natein kan tuahsernak nih a lak cu kan i dawtnak a lakter lo khan cun cu dawtnak te kan chim cu pakpalawng si khawh men e. Ca cun ka han ka van hal ṭhan cun pakhat le pakhat nan daw i nan i zaangfah maw tiah ka han van hal kan duh ve hna. Ca van peh ṭhanmi cu Filipi ngan pahnih chungah timi ka van a van pehmi cu kan fial duhmi hna cu hihi si lungthin ah khat u pakhat le pakhat i daw lungrual tein um u law kaa lawmhnak tlinter law tlinter u te kan phunthum a kan fial. Zumtu hna Paul nih a bia van kan cah te zumtu hi Khrihfa hna zong phunthum a kan fial. Pakhatnak cu zeidah si ti cun lungthin ah khat law te Mirang cun like mindedness an ti. Ma cu cu zeidah a duhnak si cu Bible chungah khin a chim lengmang cu cu lungthin ah khah tiah chim lengmang mi cu kan kan hmuitit a khat kan hmuitit i khah le cun kan kan conviction kan ti kan Jesuh Khrih chung ai hmunkhat te kan zumhmi kan khahnak kha mah kha kha a chim. Mah kha van chim duh si. Pahnihnak ah pakhat le pakhat a daw law te te Jesuh Khrih lila hmanh i zeidah te kan ti takmi ti cu John a ngan 33 he 34 in 35 tiang ka ti takmi cu nawlbia thar kan pek hna pakhat le pakhat i daw. Keimah nih kan dawt hna bantuk hin pakhat le pakhat nan i dawt awk a si. Pakhat le pakhat nan zawn nan ruah nan ruah ahcun mi vialte nih hi hna hi amah a zultu kha an si tiah an in hngalh hna lai tiah ti hna e ti. Kan kannih zumtu Jesuh Khrih zultu kan si kan hngalh khawhnak le mi vialte nih hi Jesuh Khrih zumtu si kan a zultu a kan hngalh khawhnak cu pakhat le pakhat kan i dawtnak in kan hngalh a kan hngalh khawhnak cu si. Cacun ka hin Paul nih a vun kan chimh ṭhan cu lungthin ah a khatmi kan si lai, kan zumhnak a khatmi le pakhat le a pakhat aa daw ding nan si te Khrihfa nun ah a vun kan chimhmi si. Cun a van pem cu lungrual tein unity hi Khrihfa nun kan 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 umnak hin lungrual tein pakhat le pakhat ralchan loin lungrual tein um law tiah bia a vun kan cahnak kha ka a van fianhter. Cun a van pehrim cu pakhat le pakhat i entainak le mah mah le mah pumpak thangṭhat kawlnak kha nan lakah umter hlah u. Toidornak lungthin tu tu kha ngei cio u law midang nakin ka ṭha deuh tiah zeitik hmanh ah vaa ruat hlah u. Cun midang duhning kha hmuhthiam i zuam u law nanmah duhnak lawng kha ruat hlah u law tiah ka an ti. Ka han a biapi bik a van chim cu nangmah le nangmah duhnak pride te kan timi nangmah duhnak pi lawng kha zeitik hmanh ah hmai ah chia bal hlah. A ruang cu caan tampi zei ruang ah dah Laimi tampi cun Khrihfabu tampi a ṭhen lengmang nak cu kanmah duhnak kha Pathian nih a kan duhpiakmi hmu ti loin kanmah duhnak kha hmai dah kan chiah deuh ruangah tampi kan ṭhen. Keimah zong nih ka thei ko, nu le pa zong nih nan ton ko lai dah. Kan hruaitu tampi zong kanmah duhnak kan chiah hmasat ruangah a tampi buainak um. Chungkhar zongah kanmah duhnak kan chiah hmasat chung keimah timi lungput he kan duhnak kan chiah hmasat chung pawl cu zeitik hmanh ah khi funtomnak cu a har ngaingai. Buainak lawngte chuak. Satan zong kha Satan nih zei ruang dah Pathian hi vawlei cung ah a run thlak cun amah pride ruang khan amah le amah kha keimah timi lungput a ngeih ruang khan Pathian nih van thlak mi si. Cun ka hin a van tim cu makha kanmah duhnak pride keimah timi lungput kha ngeih lo ding kan fial kha a van tim cu sihmanhsehlaw mi tu mi tang tu a teidor ko law ti a van chim mi si. Cu teidornak cu zeidah si ti a van tial mi kha a van tim cu hi teidornak cu hi bantuk ka si te midang nain ṭha deuh te zeitik hmanh va ruat hlah law te. Teidornak a definition a van pek cu midang nakin ka ṭha deuh te zeitik hmanh va ruat hlah law te timi ka si. Cun pahnihnak a van peng cu midang duhning kha van hmuh thiam kha teidornak te a van biafang a van pek mi si. Pathumnak nanmah duhnak lawng kha ruat hlah law te a van timi kha kan hmuh thiam si hmuh thiam mi cu si. Cacun ka hen Khrihfa bu pakhat kan um tikah ka han ka van chim cang kha ka hai Khrihfa zumtu hna le pastor hna le hruaitu hna ca a kuatmi hna si. Tikah kan i hruainak tikah chungkhar kan i hruainak siseh, cun phu ping kan i hruainak siseh, a biapi tuk cu teidornak a si. Midang duhnak, kanmah duhnak kha midang nain a ṭha deuh te kan ruat lo kha biapi ngaingai. Cun pahnihnak van ti cu midang duhnak hmuh thiam kha mah kha biapi ngaingai. Cucu a fawimi thil si ma cu a fawimi thil si bak lo. Mah kha si cun a van peh ṭhanmi cu zeidah si? A van pehnak a biapi bik maka hin tuni ah a hlei te van zoh ka duh cu nan lungput cu Khrih nih a rak ngeihmi lungput kha siseh cucu hi hi si van ti. Cun hi ka han Paul nih verse 1 in verse 4 tiang a van kan chim cu hi zumtu hmunkhat te nan dirnak ah hin hmunkhat te um mu toidornak in um ṭi u caan hmang ṭi u ti a ruang cu Jesuh Khrih zong kha hi bantuk in a teidornak a laktermi cu si. Cucaah cun Jesuh Khrih bantukin nan cu siseh tiah van chimmi khi si. Cu zeidah si ti cun Jesuh Khrih a teidornak kong verse 6 in verse 11 tiang kha verse 6 in 8 tiang kha a van chimnak si. Pakhatnak kan hmuh cu Jesuh Khrih a teidornak a langhternak cu Pathian tluk ah a rel bal lo. Pathian sinak a verse a chim ka ham verse 6 nak kha kan hmuhmi cu Pathian sinak kha a ngeih zungzalmi a si ko nain hramhram in Pathian tluk kha Pathian tluk si awk cu Pathian tluk si awk kha cu awk ah a rel lo ee tiah a van chim. Ka hin Jesuh Khrih cu Pathian sinak cu kan kan van hmuh cu Jesuh Khrih cu Pathian si. Pa Pathian, Pa, Pa Pathian, Fapa Pathian, cun Thiang Thlarau tiah kan kan thum ko Pathian kan zumh si. Sertu Pathian si ve. Ka han Kolos chung van rel cun Jesuh Khrih Pathian sinak Kolos a ngan pakhat a hmi hlei ngan hlei sri chung a tial. Jesuh Khrih cu Pathian si zeitindah lakter ti cu cun Khrih cu hmuh khawh lomi Pathian mui a si. Khrih cu Pathian fater sermi thil vialte hna nakin a cungnung deuhmi a si. Pathian nih Khrih thawng van le vawlei i a ummi thil vialte kha a ser hna. Hmuh khawhmi thil si hna seh, hmuh khawh lomi thil si hna seh, amah thawng cun a ser hna. Cun nawlngeitu thlarau hna le uktu thlarau hna le ṭhawnnak thlarau hna zong kha amah thawng cun a ser hna. Pathian nih van le vawlei hi a dihlak in Khrih thawng cun a ser hna i Khrih caah cun a ser hna. Zeizong vialte hlan ah a rak um cang i amah nih cun zeizong vialte hi i ṭhenṭhek dih loin a funtom dih hna i tiah Kolos chungah Jesuh Khrih Pathian a sinak a van langhternak kha kan hmuh. Cu Pathian sinak zeizong vialte a sertu Pathian si, zeizong vialte Pa Pathian nih a ngeihmi nawlngeihnak vialte a ngei dih ve ko nak tein mah cu Pathian sinak cu hramhram in si duh ah a rel zeihmanh a rel lo e te. Hramhram in Pathian ka si tiah cu awk ah zei zeihmanh cu awk ah a rel lo e tiah van ti. Pathian lianngan bik si ko na te macu lianngan bik position cu zeitik hmanh cu awk ah rel lo. Cu cu Jesuh Khrih a toidornak pakhat ah a langhternak cu si. Verse 7 ah kan van hmuh cu minung ah A teidawrnak cu zeitindah a langhter cun minung ah a rung cang i sal sinak a van i thimnak nin cu Jesuh Khrih a liannganmi Pathian a zeizong vialte a sertu kanmah a kan ser lila tu Pathian cu minung a thi khawhmi a fak khawhmi harnak tong khawhmi cun cu hmanh silo cun mi dang ca rian ṭuan piaktu dingah minung ah a rung cannak nih khan Jesuh Khrih a toidornak cu a van langhter. Kan zeidah te amah lungtho te tu in cu vialte cu cu vialte ti tikah Pathian a sinak a ngeihnak vialte cu a chim duhnak si. Amah lungtho te tu in cu vialte cu a hlawt dih i sal sinak tu kha a lak. Minung bantuk ah a cang i minung mui in lang e te. Ka han biafang a vong biapi ngai mi cu a hlawt dih timi te kha a vong biapi ngai. Kanmah Lai ca nih cu a hlawt dih tiah van ṭial na te Mirang cu empty himself te ti pakhat ummi kha van khi um lo tiang khin kan kan thlet dih bantuk i kau a hrai a lawng cangmi bantuk khi a chim duhnak khi langtem cu hi empty himself tiah chim duhnak si. Ka biafang tein John MacArthur nih a chimmi ka van duh ngai cu hi empty himself a hlawt dih tinak ah hin a si lomi cu hi amah a hlan rak sining Pathian a sinak kha a zor hlei tinak kha si lo e tiah John MacArthur nih a chimmi si. A ruang cu Pathian cu a thleng bal lo cu a tim cu Jesuh Khrih cu a thleng bal lo e tiah Bible chung kan hmuh. Pathian sinak kha Pathian sinak kha a ngei ti lo ti duhnak si lo vawlei rak rat ah khan Pathian sinak cun zeidah sri lo ti ti ahcun Pathian a si ti lo ti duhnak kha si lo e te zeidah hi emptied himself timi a hlawt deh ti mi nih a laktermi cu amah khi khi Pa Pathian a nawlngeihnak cung le Thiang Thlarau a Pa Pathian a duhnak cung le cun Thiang Thlarau lamhruainak cung tu ah khan amah le amah kha a buk submit tiah kan ti mu cu a nawlngeihnak tu cun ang het sen ne timi kha ka ha mun langhter mi si. Cacun hi cu vial cu a hlawt kan ti ti khin Pathian sinak le cun Pathian a si ti lo ti duhnak si lo van nolh ṭhan cun Pa Pathian a duhnak tu kha a thih hlan lo tiang a zulh e cun cu lawng si lo Thiang Thlarau ṭhawnnak tu kha hi vawlei cung a nunnak ah aa bochanmi kha mah kha kha chim duhnak cu si. Cun a van ti cun pahnihnak zei si kan van hmuhmi kha midang ca rianṭuan ding sal sinak tu kha a van i thim a ti duhnak mi si. Kan kan hmun cu Isaiah ngan 42 kan hmuh hrimhrim ah rak chim cu ka sal Bawipa nih a thawh i hi ka sal hi ka dawmhtlaihmi sal a si ti. Amah Bawipa Pathian kan Pathian hrimhrim nih Jesuh hi cu hi ka sal si tiah hi vawlei cung a chuah hlan ah rak ti cang. Hi vawlei cung rat hlan hrimhrim ah minung ah ka rong cang lai i hi sal mi min hna a ka rem lomi hna tu rian ṭuan piaktu ding ah a rak ra ding kha a fiang te rak chim cang. Cun Matthai ngan pakul a hme 28 chungah tim cu Jesuh Khrih la nih tihin a chim. Cuti cun pei mi fapa hi a si cu rianṭuan rianṭuan dingah ka rat ṭung lo mi tampi an rianṭuan piak awk le annih tlanhnak ca i ka nunnak pek awk ah pei ka rat cu tiah khan amah lila nih a chim. Kan ka van fiam cu Jesuh Khrih nih a teidawlnak cu zeitindah a langhter ti cun Pathian sinak kha zei cu dingah a rel lo. Cun pahnihnak ah minung ah a rong cang i Pathian sining kha hlawt duak zau in minung ah a rong cang i sal sinak mi vialte ca thihnak ding le mi vialte ca rian ṭuan piaktu dingah a rong tlumnak a si. Cun minung ah a rong cannak cu kan kan hmuh bantukin John a ngan pakhat chung kan hmuhmi kha Johan a ngan pakhat hme pakhat pathum in kan van hmuh minung ah a rong cang. A tim cu vawlei ser hlan ah bia cu rak um cang. Cu bia cu Pathian sin ah a rak ummi cu bia cu Pathian si. A hramthawk tein bia cu Pathian he cun an umṭi. Pathian nih zeizong vialte hi cu bia thawng cun a ser hna i bia thawng loin sermi zeihmanh an um lo. Bia cu minung ah a cang i kan lakah khua a rung sa. A sunparnak cu kan hun hmuh i vel le biatak in a khat cu sunparnak cu Pathian nih a Fapa ngeihchun te lawnglawng a pekmi sunparnak kha a si te bia cu kan lak a khuang sa. Jesuh Khrih cu bia si i Pathian sining vialte ngei Pathian si sihmanhsehlaw hi vawlei cungah minung taksa a rung ra lak. Cu a rung a laknak tikah hi a zeidah in ti cun hi a rung a lak tikah minung minung sining a rung chuk ve cun nganfahnak, pawṭamnak ti bantuk taksa kan derthawmnak vialte kha a rung a hrawm ve. Culawng cu siloin amah zong Jesuh Khrih zong zeidah si ti cun Satan nih tukforhnak vialte kha a tuar ve cun fahnak le harnak vialte le cun thihnak lila kha a rong tuarnak nih khan ma cu cu a teidawrnak a rong langhternak cu si. Cun a pathumnak ah verse 28 nak ah a van timi cu Jesuh Khrih nih zeitindah a toidornak a langhter ti ahcun vailam cungah thihnak tiang kha in ne timi a van langhter. Mi toi ah a dor i nawlngeihnak lam kha thih tiangin a zulh, vailam cung thihnak kha. Kan Jesuh Khrih a minung sining in cu vialte vailam cung thi cu lawng siloin Pathian nih a thinhunnak vialte misual vialte nih kan tuahmi ruangah Pathian thinhunnak vialte toih ding cu Jesuh Khrih nih a duh ve hrimhrim lo. Kan Matthai ngan 26 chungah kan hmuhmi cu Jesuh nih Gethsemane Gethsemane dum chungah thla a cammi ah khan a langhtermi cu annih cu a thawh hna i ka lung a zultu pathum hna kha ka lungre thei tuk hringhran i ka thi sual lai. Cucaah hika hin rak um u law hngilh lo tein rak ka hngak u tiah a ti hna. Hmailei khin tlawmpal a va kal vawlei a bok i a pa sinah thla cammi si ka he. A timi cu ka pa a si khawh ahcun hi hrai hi ka ṭhial piak ko sawh, sihmanhsehlaw keimah duhmi cu si hlah seh, mah duhmi si ko seh. Cun verse 42 ah van ti ṭha peh ṭhanmi cu cun Jesuh cu a va kal ṭhan i ka pa hi hrai hi din loin hrial khawh a si lo ahcun nangmah duhnak bang si ko seh tiah thla me tiah ti. Ka hi hrai tiah chim cu Pathian thinhunnak, Pathian nih a dingmi thinhunnak mi sual vialte nangmah le keimah cungah a thinhunnak vialte kha vailam cungah toih a si lai nak kha ka pa hi hrai rak ka ṭhial piak ko te sihmanhsehlaw a toidornak le a nawlngaihnak lam kha thih tiang eh van zulh tim cu sihmanhsehlaw keimah duh bang si hlah seh nangmah duh bang si ko seh nangmah nih na timhmi misual vialte khamhnak an conak ding cha cun cu na thinhunnak a dingmi na thinhunnak pe cu keimah cung toih ko tiah timi Pathian kha thih tiang te toidornak Pathian duhnak kha a zulh i a van pe cu vailam cung thihnak tiang e te Luka 23 kan hmu cu Jesuh Khrih cu misual hna pahnih he vailam cungah nangmah le keimah caah Pathian thinhungnak cu toih si thihnak a tuar cu mucu cu a langhtermi si. Cacun ka hin a donghnak lei ah van chim ka duh cu ka he ka zumtu vialte hna a kan cah van cu ka hin verse panga nak van tim cu cu bantuk Khrih lungput cu ngei u law tiah kan ti mi si. Pathian sinak ngei ko sihmanhsehlaw Pathian tluk si kha a cu bal lo. Mi toi ah a dawl hi vawlei cungah minung a thi khawhmi a fak khawhmi taksa ah a rong cang i mi sal ah a rong cang. Cu hmat lawng siloin vailam cungah Pa Pathian nawl zulhnak kha a rong i vailam cungah nangmah le keimah ca a van thihnak cu cucu teidornak cu si. Paul nih ca van kan kuat tik hna in Jesuh cu amah duhnak kha zul loin Pa Pathian duhnak a zulh bantukin nannih zong hmunkhat tein nan um tikah teidornak nangmah duhnak kha si loin midang ca ṭhatnak midang duhnak kha zulh thiam law tiah a kan fiam si. Ka hin application bantukin cucaah cun cu teidornak nun cun ngei hna seh tiah kan duhmi cu kan fiang te kan chim bantukin cu teidornak cu minung le minung sining minung zuamnak in cun kan hmuh khawhmi teidornak si lo. Pakhatnak ah cu teidornak cu zeitindah kan ngeih khawh ve lai ti ahcun Jesuh Khrih na ngaih hnu lawnglawng ah cu teidornak cu kan ngeih khawh ve. Cun pahnihnak ah zeiseh cu Jesuh Khrih a ngei cangmi hna nih Jesuh Khrih khamhnak a co cangmi hna nih a biapi tukmi cu teidornak kan theih khawh kan ngeih khawhnak cun Pa Pathian cu hodah si cun minung he zei bantuk dah kan si ti kha thuk chinchin kan theih ka hau. Cu ruang cun Pathian biatak chung zei ruang dah Pathian bia he nifatin te kan rel hau Pathian bia kan nunnak kan chiah lengmang hau ti cun Pa Pathian sinak fiang chinchin kan theih tikah a lianngan tukmi Pathian a sinak kha fiang chinchin kan theih tikah minung zeihmanh kan si lo zia kan i theih tikah kanmah Pathian cung zongah teidornak kan panh lawng si loin midang cung zongah kan teidornak kan panh khawhnak cu si. Ka van chim cu Pathian bia he nifatin te Pathian bia rel ding kha kan si. A ruang cu Pathian bia cu Bible nih zeidah te a nung i kap nih har bantuk vainam bantuk si te. Hi Pathian bia na thinlung a hakmi vialte Pathian hodah simi fiang te an an chim khawh cu hi a Pathian bia lila an si. Thiang Thlarau bawmhnak thawng mu. Ca cun nifatin te teidornak nun kan ngeih khawhnak cun Pa Pathian hodah si timi kha kan theih hrimhrim ka hau. Cu kan theih khawhnak ding cun Pathian nih aho sining tiah hodah ka si tiah mi bia fiang tiah a kan pekmi kha nifatin te kanmah kan rel lengmang kha a haumi cu si. Cun kan conclusion bantuk hi thawngṭha zeidah hi Christmas thawngṭha he a van i pehtlaih ti ahcun kannih ho vialte he Khrih bantuk si ding hin kawh auhmi lawngte kan si. Cun cu cu teidornak nun ngeimi kan si. Cucaah cun hi Christmas tukum Christmas zong thar in kan lawmhnak kan van ngeih lai ti hin kan theih lo cu Jesuh Khrih vawlei rak ratnak cu teidornak ha rak ratnak kha philh lo tein kannih hna zong Pa Pathian hmai teidornak lungthin he Pathian cu lawm ko si law hi tu Christmas zong Jesuh Khrih a chuahkehnak kha lawm ko si ti van chim duh cun kan a donghnak lei ah Verse 9 11 tiang kan vun hmuh cu a donghnak cun Jesuh Khrih a toidornak thawng in Pa Pathian nih a sang bik ah a cawisan i mi vialte nih Jesuh Khrih cu Bawipa si kan ti khawhnak cu hi vawlei cungah minung sinak rak lak i kan nun khawh lomi nunnak vialte a kan nunpiak lawng si loin kan zulh khawh lomi Pathian nawlbia vialte tling khitkhat te a kan zulhpiak. Cu lawng hmanh si loin kan i tlak tukmi kan sualnak ruangah Pathian thinhunnak toih dingah kan i tlakmi vialte kha amah lila tu nih vailam cungah a in dih i cu a thiannak, a dinnak, sualnak pakhat hmanh a ngeih lonak vialte cu kanmah tu cu hrawmh kan si. Cu thawng ah cun kannih zong nih hin Jesuh Khrih cu cu kan zumhnak thawng te cun kannih zong nih Jesuh Khrih cu Bawipa si tiah kan ti khawh ve nak cu si. Cu thawng cun mi vialte nih a donghnak cun zumtu he zumlotu he Jesuh Khrih a taktak a sining pin siangpahrang sinak Pathian sinak kha kan hmuh te lai. Cu tikah nangmah le keimah zong kan i tel ve tel. Cu tikah Bawi Jesuh Khrih cu Bawipa si tiah zungzal in kan thangṭhat te an si. Cacun bia donghnak ka van chim ka van pe ka van chim duhmi biacah ka van duhmi hna le ka hin hi thawngṭha nih hi Efesa ngan pahnih chung nih a van kan chim cu teidornak lungthin hi tukum Bawipa sinah chuak usih. Teidornak lungthin he Bawipa cu panh usih. Cu lawng cu si loin hmunkhat te zumtu kan ti tikah hmunkhat te ka hin kan hmunkhat te kan um tikah local church maw kan um tikah pi tukmi cu hmunkhat te kan um khawhnak ding cu keimah timi lungthin kha ngeih lo kha biapi tuk. Hi Khrihfa nun kan ngeihnak ah Spurgeon nih a timi cu virtue te an ti hi bantuk hi maw Khrihfa nunzia he virtue te an ti. Khrihfa Christian virtue a biapi bik tiah ka hmuhmi cu toidornak a si e te. Cacun kan nih hna zong kan toidornak lungthin he Pathian kan pat tikah Pathian nih a kan zaangfah. Toidornak lungthin he hmunkhat te rian kan ṭuan tikah Pathian sunparnak lang lengmang tawn. Cucaah cun kan dihlak te hin pakhat le pakhat keimah timi lungput ngei loin Khrih toidornak hrawm in toidornak te he Pathian kha thangṭhat ṭi ko hna sih. Cun cu Christmas tukum Christmas zong cu toidornak lungput he hmangṭi hna selaw hi vawlei caan tawn te hmunkhat kan um chung te hin i daw in toidornak he Pathian thang caan hmang ṭi za ko si timi kha tuni ka van chim khawm a si. Kan dihlak caah Pathian nih thluachuahnak kan pek pek ko seh. Thawngṭha kan theimi ṭha tuk hringhran. Nihin Bawipa thangṭhat i thawngṭha hrawmmi nan dihlak cungah Bawipa thluachuahnak tlung ko seh. Sa Moses cungah lunglawmnak tampi kan ngei. Christmas thawngṭha ahhin a rak biapi ngaimi cu a van sunparnak kaltak in vawlei ah cawrawl einak kuang chungah toidornak he a ratnak hi a si. Cucu nihin ah Christmas ahhin biatak tein kan nun i check in thazaang lak dingah Bawipa nih theihter a kan duhmi si. A theitu vialte nan dihlak caah kan thazaang si hram ko seh. Christmas caan ah hin minung tampi cu kan puai le kan celebrate hi a tam tuk tikah Christmas spirit lawng si i Khrih a thlaumi hi kan tam ngai. Cucaah cun kan hnu zarh ah khua civui tam ial te kan tuah. Tu zarh si hmai zarh ah hin kanmah khua zong kan i tel ve. Khrihfabu cawlcanghnak he khua cawlcanghnak he a phunphun a si. Christmas Khrih chuah lawmnak kan ti i puai ahhin Khrih kan thlaunak hnga lo kha kan nunnak kip te ah Bawipa zohchih tein Christmas hman i zuam usih ti kha vun cah ta kan duh hna. Sa Moses Bawipa nih hmang chin ko seh. Verse by verse in thawngṭha vun i ruah hi a thawtnamnak hi aa dang bakmi si. Church tampi nih biakinn pulpit ah verse by verse a hmang lomi kan Laimi ah hin an tlawm te, sorry, an tam tuk. An tlawmte ti le vei kha kan vun cawh sual te. Cucaah cun kan biblical Khrihfabu papoh nih hi cun verse by verse thawngṭha chim zong hi pulpit zong ah kan hman awk a si. A thawtnamnak zong kan theih awk a si. Cucaah hmailei caan zong ah hin hi bantukin Bible pakhat chapter pakhat pi khi Pathian bia a thlum alnak verse by verse in kan vun tep a si ahcun nanmah te zong study nan tuah ahcun a tlam a tling tuk a thaw tuk timi kha tuzan caan ah lunglawmnak biachim pah in Sa Moses cungah kan i lawmnak kha langhter ka duh i tu nihin ah thawngṭha ka theihmi hi ka caah ka thazaang ngaingai si timi kan kut beng tuan hau sih. Amen. Kan i lawm tuk. A si ahcun hika hmun hin kan chuak lai. Nan tlunkalnak, nan ṭuanrelnak kip ah Bawipa nih nan dihlak mithmai ṭha in pe ko hna seh. Harnak tampi karlak ah kan um lai. An kiventu hna Bawipa siseh law, Bawipa nih Christmas ni caan zong lunglawm tein a hmaika aa tong ṭhanmi kan si khawh nakhnga nan dihlak Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh. A si ahcun kan dihlak kan dir lai i thluachuah thangṭhat hla kan sa lai. Thluachuah nakin kan caan kan donghter lai. Thluachuah a kan petu Pathian, a Fa Jesuh le Thiang Thlarau, vanrang pawl le vancung khuami, mi zakip nih thangṭhat u sih. Amen. Zeitik hmanh ah dong a thiam lomi kan Pa Pathian dawtnak, kan Bawipa Jesuh Khrih velngeih zangfahnak le Thiang Thlarau umpinak le lamhruainak le hnangam daihnak cu tuchun ah Bawipa tlang thiang a ra i Bawipa cu hla in a thangṭhat i Bawipa cu pekchanhnak zong in a thangṭhat i Bawipa thawngṭha zong aa hrawmmi Pathian fanu fapa nan dihlak cungah siseh, zumhnak in kan unau simi hi hmun ah ra kho lomi, inn ah ummi le rianṭuannak ah ummi le online in aa hrawmmi vialte kan dihlak cungah hin atu in zungzal tiang dong ti lo in hmun caam cin ko seh.